Шишигин Николай Спиридонович на протяжении 10 лет руководил уникальным в своем роде музеем и центром хомуса народов мира. Он именно тот человек, который продвигал культуру народа Саха по всему миру и внес большой вклад в развитие Якутии. Хака комугун 200 самык катархаммыт комугу комустартан сакомгун бастыңнары ден андыйды барата билинне динне баратыгар амникус эн ролун киллер бек кылатын ток сөйдә сүнкен мен күнсеригер келеделик бине эн комугу оңорбутун мен ровна ортодой дөкәт бисыл бар Москва турнигына Элбак комхоңоран берен сака комхон Москвага театрын театрга коммунистпен биян сетталлакка онна бүгүн манна тахчы эн үлеләбит үләгин өссө үрдүгүлдерге тарбыт улхан устакынан турулар онтон мен улустен астынан үйребин багариямете бу эн кыган Уотум улуатын табага нелеге табага сире эн аккын атыты турдун онны эйгин батыгар устар эн жоңор эргегар элби турдундар бар бол турдундар ден этекпин багарабын. Сахан урутун өлбөт сүппет бая саха комуһун торгону келин дегемнерге сүппекке симелибекке жүрүхүйе турарыгар багарабыт.